Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цӕмӕй тӕссаг у грипп ӕмӕ куыд хъӕуы хи бахъахъхъӕнын, дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Ӕхсызгон лӕвар. Фӕхъӕздыгдӕр Ленингоры районон рынчындоны автопарк. Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ хъайтартӕ уынджы аварион хӕдзары бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕнис ног бӕстыхай. Фӕрогдӕр уыдзысты сӕ куысты уавӕртӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Ленингоры районон рынчындонӕн лӕвӕрд ӕрцыд дыууӕ тагъд ӕххуысы машинӕйы, афтӕ ма ӕхсызгон лӕвӕрттӕ райстой районы администраци ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Ленингоры районон рынчындон автопаркмӕ бафтыд ноджыдӕр дыууӕ тагъд ӕххуысы машинӕ. Районы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий раарфӕ кодта ацы уагдоны кусджытӕн ӕмӕ сын радта транспорты дӕгъӕлтӕ. Тагъд ӕххуысы машинӕтӕ иу лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цъинагары зонӕйӕн, иннӕ та лӕггад кӕндзӕн Ленингоры поселок ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕутӕн. Ацы ӕххуыс районы цӕрджытӕн бакодтой нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Кусӕджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын президентӕн. Уавӕртӕ бынтон ӕхсӕнады сты къуылымпы сӕ мощныл, фӕлӕ сӕ срок окостой ма уже сӕ хъуыди нӕ кӕнын. Больницӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у стыр ӕххуыс. Ленингоры рынчындоны сӕйраг дохтыр Гобозты Зурабы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног автотранспортон фӕрӕзтӕ фӕахъаз уыдзысты медицинон кусджыты хуыздӕр куыстӕн. Ожидантӕ уже бӕдӕуджыстӕм кусын налог машинӕтыл. Это ускорит помощь пациентам по вызову. Рог автомобиль Нива райста Ленингоры районы администраци дӕр. Уымӕй уӕлдай ма абон лӕвӕрттӕ райста поселочы сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Ивгъуыд азы кӕрон президент Бибылты Анатоли уыд ам ӕмӕ куы федта уазалгӕнӕн камерӕ сын нӕй, уӕд сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын самал кӕндзӕн, уымӕй ӕмӕ разынд йӕ дзырды хицау. 6 декабря президент республики Анатолий Ильич Бибилов был в Ленингорском районе. Первым же делом он посетил детский дом Ленингорского района. Были какие-то моменты, где нужна была его помощь. Это приобретение морозильной камеры для нужд пищеблока детского дома. Это не только материальная такая помощь, но это в первую очередь внимание со стороны руководства республики к воспитанникам данного детского дома. Уазалгӕнӕн камерӕ дарддӕр ма сывӕллӕттӕ президентӕй лӕварӕн райстой нывгӕнӕн ӕмӕ хахгӕнӕн ӕрмӕджытӕ. Кӕцытӕй уыдон пайда кӕндзысты ӕрмгуысты кружокты. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Профилактикон мадзӕлттӕ райсын, стӕй афоныл медицинон службӕтӕм бахатын. Алгъуызон вирусон хӕцгӕ низтӕ уазал рӕстӕджы бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц не мбӕстӕгты. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цас адӕм ис рынчын, стӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн цы мадзӕлттӕ хъӕуы райсын, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Фӕстаг къуыри грипп ӕмӕ ӕндӕр хӕцгӕ низтӕ кӕй рапарахат сты, уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр рынчынты нымӕц, зӕгъынц дохтыртӕ. Гриппы сезон райдыдта фӕсногаз, ӕмӕ уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕсдзӕн февралмӕ. Низ кӕй апарахат, уый фыццаджыдӕр баст у хъарм боныгъӕдимӕ. Ныридӕгӕн республикон рынчындоны инфекцион хайады хос кӕнынц 54 адӕймагӕн. Страшного ничего нету, то единственное, что когда ребенок в доме, недомогание какое-то, не водить в детский садик, в школу не водить. А взрослые должны обращаться в поликлинику, к врачам, чтобы их изолировали от других. Гриппы эпидемийы рӕстӕджы арӕхдӕр фӕрынчын вӕййынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕнахъомтӕ. Уымӕ гӕсгӕ педиатртӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгты ӕнӕниздзинадмӕ. К концу прошлой недели, к пятнице, уже заболевших стало больше. Причем, если преимущественно у нас болели дети дошкольного возраста, то теперь у нас присоединилось количество заболевших школьного возраста. Причем клиника очень характерная, с высокой лихорадкой. Ну вот как-то так. За выходные, в субботу, в воскресенье в нашу больницу было тоже, конечно, много обращений. Каждый раз обращаю на это внимание и сегодня тоже скажу. Всех поступивших, всех обратившихся мы опрашиваем, спрашиваем о вакцинации. Обращаются те, которые не были привиты. Педиатрӕй дарддӕр ма ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ скъолайы агъоммӕ сывӕллӕттӕн мониторинг уадзынц скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты разамонджытӕ. Записываем отсутствующих, также ведем учет больных. На сегодняшний день у нас только 7 больных детей. По нашим данным, у нас сейчас гриппом болеющих 14 детей. Они все дома, больничных там нету. А есть родители, которые из-за боязни от гриппа не водят сейчас детей. Но у нас сегодня 90. Грипп тӕссаг у уымӕй дӕр ӕмӕ йын рӕстӕгыл ӕмбӕлон хос куы нӕ скӕнай, уӕд кӕй ахизы уӕззаудӕр формӕтӕм. Уый фӕстиуӕгӕн адӕймаг фӕрынчын вӕййы рӕуджыты ӕмӕ ӕндӕр низтӕй. Уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йе нӕниздзинад бирӕбӕрцӕй ис йӕ къухы ӕмӕ йын хос кӕнын хъӕуы рӕстӕгыл. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Рӕстӕджы цыдимӕ бирӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыд республикӕйы царды, фӕлӕ нӕ ивгӕ баззад иу хъуыддаг – адӕмы тырнындзинад Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуын. Абон Хъырымы нысан цӕуы республикӕйы бон. Ацы бӕстӕимӕ паддзахад Аланийӕн дӕр ис стыр хӕларадон ахастытӕ. Хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ бафыст ӕрцыд бадзырдты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Советон Цӕдисы раздӕры къухдариуӕгады ӕнӕраст уынаффӕйы фӕстиуӕгӕн Хъырымы ӕрдӕгсакъадах уыд иппӕрст Уӕрӕсейы Федерацийӕ. 1909 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ йӕ цӕрджытӕ тох кодтой сӕ бартыл, фӕндыд сӕ референдум ауадзын сӕ хӕдбардзинады тыххӕй. Уыдон цалдӕр хатты бахатыдысты Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй сӕ айса йе скондмӕ. Истори йӕ цыды хай кодта, бирӕ алы ӕмӕ алыгъуызон процесстӕ ӕрцыд уыцы рӕстӕджы, фӕлӕ ӕрдӕгсакъадахы хъысмӕт рабӕрӕг 16 марты 2014 азы референдумы фӕстиуӕгӕн. Уым хайад райстой цӕрджыты 62%, кӕцытӕй 96% схъӕлӕс кодтой, цӕмӕй республикӕ бацӕуа Уӕрӕсейы скондмӕ. Афтӕ ма Уӕрӕсейы скондмӕ бахызт горӕт Севастополь дӕр. Хъырымимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕндагыл слӕууыд нӕ республикӕ дӕр. Ивгъуыд азы апрелы мӕйы нӕ республикӕйы президент ӕмӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов бафыстой бадзырд, кӕцыйы фӕрцы ӕмгуыстад цӕудзӕн базарадон, экономикон, зонадон, техникон ӕмӕ культурон фадгуыты. Ацы бадзырд бафыст ӕрцыд Ялтайы фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ма бафыстой мадзӕлттӕ, кӕцытӕ ӕххӕст цӕудзысты ӕввахс азты. Уый фӕстӕ горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ Керчы горӕты сӕргълӕууӕг дӕр бафыстой алыварсон ӕмгуысткӕнынады бадзырдтӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы адӕмӕн уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн фӕзынд фадат ӕмӕ уавӕртӕ Хъырымы баулӕфынӕн. Чысыл амалиуӕгады райрӕзты хъуыддаджы егъау нысаниуӕг ис льготон кредиттӕн. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн не мбӕстаг Тбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Анатолийы цӕвиттон. Уый кӕны хъӕдырмӕджы куыст ӕмӕ йӕ архайд рауӕрӕх кӕны нысанӕн райста льготон кредит ӕмӕ ныр йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Гаглойты Анатоли у хъӕдырмӕгӕй дзаумӕттӕ аразӕг. Цӕры ӕмӕ фӕллой кӕны Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы. Йӕ уарзон дӕсныйадӕй уый архайы бирӕ азты дӕргъы. Ӕмӕ йӕ бон у, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕдырмӕгӕй сараза цыфӕнды мигӕнӕн дӕр. Йӕ кусӕн цех уый сарӕзта дыууӕ фарастӕм азы. Уӕд йӕхи тыхтӕй самал кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй феккуырсыд. Уӕд исын райдыдта заказтӕ дӕр. Фӕлӕ цӕмӕй куыст ӕххӕст хъомысадӕй ӕххӕст кодтаид, уый тыххӕй йӕ хъуыд сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ивгъуыд аз балӕвӕрдта гӕххӕттытӕ экономикон райрӕзты министрадмӕ льготон кредит райсыны тыххӕй ӕмӕ йын рахицӕн кодтой 900 000 сомы. Уыдонӕй 350 000 сомӕй балхӕдта сӕрмагонд вазыгджын станок. 3D ныв кӕны, 3D мӕ, мӕ рагӕй мӕ фӕндыд ящы станок ӕрбайсын, къӕлӕтджын бандӕттӕ аразын. Афтӕ кувӕн лӕг афтӕ идыл куы бада къӕлӕтджын, уӕд хорз у мӕ. Мӕ йӕ чъылдымыл мӕ фӕнды ныв кӕнун афтӕ барсы ныв, нӕ эмблема, афтӕ. Мӕ ай тыххӕй йӕ балхӕдтон. Афтӕ ма кредит ӕхцатӕй самал кодта ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕ. Балхӕдта Александр, цӕмӕй йӕ кусӕн цехы раз бамбӕрза. Гаглойты Анатоли куыд зӕгъы, афтӕмӕй кредит райсыны фӕстӕ йӕ авналӕнтӕ бирӕ фенцондӕр сты, ӕмӕ ныр йӕ бон райсын у цыфӕнды вазыгджын заказ дӕр. Кроваттӕ, бандӕттӕ, столтӕ, рауци, алцыдӕр. Ерын дзӕбӕх сысауынӕй мӕ спрос заказ мын сывӕн байдайа, ай саразын байдайын. Анатоли куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕдырмӕг ӕлхӕны ам нӕхимӕ бынаты. Фӕлӕ йын уымӕн сӕрмагонд сургӕнӕн ифтонггарз ӕмӕ скъӕфтӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыддаг къуылымпы кӕны. Хъӕдырмӕг мӕм райстон айразмӕ, фӕлӕ мӕм сушилка нӕй. Мӕ йӕ воздухы сӕвӕртӕ цехы фӕстӕмӕ не дис, афтӕ мӕ сӕ Ӕрсауыгътон, мӕ сӕ афтӕ естественный хъус кӕны, фӕлӕ тӕрсохӕм ссыдӕр уенӕмӕ. Мӕ нӕ басурвӕн байдайы, хъӕуйӕ сушилка. Анатолий пълӕнтты ис йӕ аразгӕ хъӕдын дзаумӕтты ассортимент рауӕрӕх ӕмӕ сӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Йӕ дӕсныйадыл цайдагъ кӕны кӕстӕртӕ дӕр, ӕмӕ уый та у хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. 11 азы дӕргъы цардысты тыхст уавӕрты. Хъайтартӕ уынджы кӕрон бирӕуӕладзыгон хӕдзар 2000 азӕй фӕстӕмӕ уыдис аварион уавӕры. Ныр уый пырх цӕуы ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕнис нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт бӕстыхай. Кусджыты архайд бынаты федта нӕ исӕнгорд. Хъайтарты уынджы 180 бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты проблемӕ ӕскъуыддзаг ӕрцыд. Уыдон ракодтой Царзы микрорайоны цы ног корпустӕ сарӕзтой, уырдӕм. Цӕрджытӕ ныртӕккӕ сты сӕ ног хӕдзӕртты. 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы Хъайтарты уынгыл 180 бирӕуӕладзыгон хӕдзар бахауд Гуырдзыстоны артиллерийы ӕхстыты бын ӕмӕ ныппырх сты йӕ фатертӕ. Йе мбӕрзт ӕмӕ къултӕ дӕр тынг кӕй бахъыгдард сты, уый фӕстиуӕгӕн дзы дон лӕдӕрсӕн кодта къӕвдайы рӕстӕджы. Ахӕм тыхст уавӕрты цардысты ацы хӕдзары цӕрджытӕ 11 азы. Ацӕугӕ азы кӕрон уыдонимӕ фембӕлд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Ныр хӕдзар пырх ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног, бирӕфатерон хӕдзар. Если кто-то сегодня может решить для себя йӕхицӕн кӕд йӕ бон уӕлскъуыдджаг кӕнын, ӕмӕ журу афтӕ, уым раттут квартира, мӕ дзурдгей нал расайдзӕн. Уый дӕр, пожалуйста. Уым дӕр ныхас нӕй. Это не проблема. Тогда мы вам даем квартиру, а эту квартиру уже отдадим тому, кому завтра будет положено. Цӕрджыты Царзы микрорайоны ног арӕзт хӕдзӕрттӕм горӕты администраци ахизын кодтой фарон декабры мӕйы кӕрон. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы фатертӕ уыдонӕн кӕй радтой рӕстӕгмӕ. Хъайтарты уынгыл ног хӕдзар арӕзт куы рцӕуа, уӕд кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у, ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхой сӕ раздӕры бынатмӕ. Элитные дома построили. Место отличное, и воздух, все. Мы никаких претензий не имеем. Просто будет транспорт. Ацы бонты Хъайтарты уынджы кӕрон цы аварион хӕдзар ис, уый пырх кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой аразджытӕ. Кобостагондӕ Коцты Александр информацион рауагъд абон. Се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Плиты бинонтӕ дӕр тыхстысты, сӕ хӕдзары агъуыст бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Ныр президенты хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинады ӕххуысӕй сӕ проблемӕ иуварс цӕуы, ӕмӕ бинонтӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Хорз ногазон лӕвар райстой Плиты бинонтӕ. 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы уыдонӕн сӕ хӕдзар агъуыст ныппырх. Сымбӕлдыл бирӕ нӕмгуытӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бинонтӕ фыдӕбон кӕнынц зын уавӕрты. Къӕвдабонты ӕддейӕ куыд уарыд, афтӕ уарыд мидӕгӕй дӕр. Къултӕ кодтой хуылыдз ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн схъуына сты. Хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ уе стыр бузныг у, сӕ тыхсты рӕстӕджы сын чи баххуыс кодта, уыцы адӕмӕн. Хевӕдӕй хордам абони унгыз кӕдӕм нал фӕсидтӕм, заоленитӕ ниттӕ кӕдӕм нал фӕдӕттон, ахӕм нал уыди. Мӕ мӕ иу ныхасӕй рарвыстой, мӕнӕ дын ӕй дыууӕ къуыри фӕстӕ бамбӕрзыстӕм, мӕнӕ дын ӕй инназ бамбӕрзыстӕм, ерын нӕм ӕхсона, ерын афтӕмӕй та мӕ мӕ иу ныттагъд кодтой. Бирӕ рӕстӕг аразынц. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг, бузныг, ну, кӕмӕн зӕгъон, нишолзоны фырчинӕй дӕр, дӕр мӕ уырны. Бибиловӕн дӕр стыр бузныг, уый ма ӕз нӕ бахаудтӕн дӕр ӕмӕ нӕ ерынмӕ нӕ ныууагътай. Ты стыр бузныг. Ацы объекты арӕзтадыл кусы Битеты Владимиры бригадӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сын нӕй проблемӕтӕ нӕдӕр кусӕн ӕрмӕджытимӕ, нӕдӕр сӕ мызд райсынимӕ. Райдыдтам мах кусын ӕндӕрӕбон. Значит, ӕртӕ боны размӕ. Мӕ куыд уынут, афтӕмӕй мӕнӕ крыша уже фӕуд кӕнӕм. Материалон ӕххуыс цӕуы адӕмӕн бынтондӕр обеспечение нын ис тынг дзӕбӕх. Нисӕбыл нӕ фӕфӕстиат вӕййын байдайӕм, афтӕмӕй. Материалӕй дӕр, Материалӕй дӕр, мыздӕй дӕр, алцыдӕр афоныл вӕййын байдайа. Алцыдӕр афоныл. Мӕ мӕнӕ погодотӕ дзӕбӕх кӕй сты, тыххӕй вӕччӕн табу хуыцауӕн, мӕнӕ нын вӕччӕн дӕр мӕгуыр адӕмы ворс у, мӕнӕ ныххуыс кӕны. Хорз боныгъӕд кӕй скодта, уый ӕхсызгон у кусджытӕн дӕр ӕмӕ хӕдзары хицӕуттӕн дӕр, ӕмӕ пайда кӕнынц кусынӕн бӕзгӕ бонтӕй. Агъуыст уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕлӕ йын йӕ каркас ивын нӕ бахъуыд. Баивтой ӕрмӕстдӕр чи бамбыд, уыцы фӕйнӕджытӕ ӕмӕ йӕ райхӕлдтой. Куыстытӕ ныридӕгӕн фӕхӕццӕ кӕнынц сӕ кӕронмӕ, кӕд цыппар боны йеддӕмӕ нӕма кусынц, уӕддӕр. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бонты хӕдзар ӕмбӕрзыны хъуыддаг фӕуыдзысты кӕронмӕ. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цыппар бронзӕ майданы рамбылдтой нӕ республикӕйы спортсментӕ столы теннисӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Налцыччы. Чызджыты хсӕн командон хыгъды Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы сконды ӕртыккаг бынат бацахста Елбачиты Иринӕ ӕмӕ Кокойты Амандӕ. Командӕ ӕртыккаг бынат бацахсын хъазтыртӕ иу хыгъдӕй фӕуӕлахиз Дагъыстаны минӕвӕрттыл. Кокойты Амандӕ ма ӕртыккаг бынат бацахста къӕйтты хсӕн ерысты дӕр. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй ма ноджы иу бронзӕ майдан рамбылдта Бекъойты Эдвард. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. В командном зачете из Южной Осетии выступали я и Ира Елбакеева. Мы выиграли у сборной команды Дагестан и тем самым заняли третье место. В парном зачете моей напарницей была кабардинка Элина Тионова. Мы провели с ней три встречи, два из них выиграли, одну проиграли. Когда играли вторую игру, мы проигрывали 2-0, но мы собрались и выиграли наших соперниц из Ставропольского края 3-2. Сейчас мы будем готовиться к чемпионату СКФО до 19 лет, тоже будет проходить в Кабардино-Балкарии. И мы уже готовимся и, надеюсь, покажем хороший результат. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты бронзӕйон призеры ссис цхинвайлаг богал Нарыкъаты Марат. Уый 55 килограмм уӕзы категорийы архайгӕ кодта цыппар тохы ӕмӕ сӕ фӕуӕлахиз ӕртӕ хатты. Спортсмены бацӕттӕ кодтой тренертӕ Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадим. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.